urang. Keceknyo mancari pitih, kironyo mancari bini. Wan aneh tu, kandak banyak bana. Paniang ambo tu. Sagalo ka dimintak ai dek nak aneh tu. Tak mangarati juo iduik. Oi, Sutan Mudo. Iyo, Nek. Buyuang gagah. Oh, iyo, Nek. Minantu ambo. Ka ma Sutan mailang. Apa ni yang belum, Nek? 2 bulan ndak pulang-pulang. Alah rusuah amak pajatan. Iya, iya. Paniang lalek Sutan tinggakan. One mah kironyo. Ah, iyo, one guru mintuo ambo. Banyaklah gaya Tan. Baa denai ka pulang, Nek, puncak canggu den lah tasingguang. Anak one tu ah balanteh angan, cando urang nan indak raja. Andai indak raja lo keceknyo anak awak. Dengar, dengar, Pak. Mangangan nyo supiak tu. Cubolah, kalian. Nyo mintak subang, nyo mintak galang, nan waden kini sadang tauncang. One kan tahu juo, waden ko supir oto, kada setoran paniang kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam, pai manambang lah malapeh ayam. Lai den babini, raso tak babini, pado den dongkak lo den pai. Ruponyo itu, iyo, Nek. Balanyo, indaklah elok langsuang tarabo. Mungkin Rasmini sadang mangidam, kandak di dalam yo macam-macam. Baik, mangidam tu indak. Bulan batang nak itu lo. Bulan kini nak itu lo, undang tadi. Subang je minta. Sutan lah punyo karajo, ndak tahu Sutan kalau bini Sutan tu sadang manganduang. Pesawat galo minta kan. Maang caritonyo. Minta Pak Jokowi tu nih, pesawat gadang. Kini baa nak kasanang di ati Sutan. Ka pulang Sutan koto ka indak? Oi, Sutan Mudo. Iyo, Nek. Buyuang gagah minantu ambo. Ka ma Sutan mailang. Mailang paniang, Nek. 2 bulan ndak pulang-pulang. Karena setahun, Nek. Alah rusuah amak pajatan, paniang lalek Sutan tinggakan. Hadapi lah, Nek. One mah kironyo. One tembok mintuo ambo. Ai, tembok bana, Pak. Baa denai nak pulang, Nek, puncak kada den lah tasingguang. Onde, nak kariang-kariang jo kada. Anak one tu ah balanteh angan, cando urang nan indak aja. Jaleh lah kalau one ko kecek anak one tu. Kalau memang salah, inyo minta pitih ke, wajar untuak one dinyo tu. Nyo mintak subang, nyo mintak galang, nan waden kini sadang tauncang. One kan tahu juo, waden ko supir oto, mangaja setoran paniang kapalo. Jikok di rumah, mukonyo masam, pai den manambang lah balapeh ayam. Lai den babini, raso tak babini, pado den dongkak elok den. Cakek, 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 salah Sutan. Ka dipangan anak one ko, ah. Itu pangka balanyo, indaklah elok langsuang tarabo. Tu aja nih, awak lah emosi. Sadang mangidam, kandak di dalam yo macam-macam. Ambiak lah anak one baliak nih. Paniang awak deh. Baa nak sanang ati Sutan. Baru bini baru. Ka baliak ka anak one atau jo one se? One lah rasan lo. Bini baru. Ambiak lah anak one tu, nah. Najan lo. Indak dapek anaknyo, amaknyo. Ado anak kawan one surang lai nah. Apo kecek anak one tembok-tembok. Anak kawan one tu lah cari-cari ya. Kalau kawan one ya. Boleh deh. Kini boleh kau tu lah Sutan. Pulang Sutan atau ka indak, nan penting awak Firaun. Oke. Ni boleh, boleh run dulu ya. Ranjo ne gadang. Makasih Uni DP. Requestnyo, terima kasih banyak. Oke, terima kasih untuk yang lah join. Cuman sekadar gurauan yo, jangan dimasukkan hati. Salam santun selalu dari kami keluarga MSC Minang Small Community, Dendang Minang Takana Juo.